Prince, entendez bien. Vous germez dans la fumure populace et vous êtes solitaire. Le grain qui se refait à la même terre est damné. Puis il dégénère. Le peuple, portant toute fierté le triste emblème de l'engeance des valets, et pour autant le blason de Hovol est blasphème. Prince, entendez bien. Vous condamnez toute guerre, sauf la vôtre, que vous dites juste. Ceci est l'immonde chose du soldat, guerroyer pour les grandes églises et les princes d'en bas. Nous retrouverons la souveraine indécence des peuples barbares. Vos puissances s'étioleront sous le piétinement des hordes antiques. Prince, entendez la chevauchée des armées populaires. La fureur des esclaves couve depuis longtemps. Ce jour se fécondent lentement les nouvelles républiques et les nouveaux parterres. Nous retracerons dans la plaine des surfaces corrigées où chaque toit sera nouvelle demeure. Prince, vous n'êtes que le crépi des façades que les vents nouveaux désagrègent. Sur le parvis de l'Empire, les pauvres ont signé un pacte éternel de gérance. Les hauts lieux de l'histoire sont inondés par le sang des justes et des pacifiques que vous avez immolés pour la sauvegarde de vos progénitures. Princes de tout régime, courtisans à breloques, républicains de finance, la couronne est maudite. Voici les bateleurs et votre dernière garde, les casqués à matraque, les archers imbéciles, qui ne tireront aucune gloire d'avoir pelé leurs enfants quand il fallait aimer et les croire. Voici les jeunes cohortes de qui porte à chaque toit le dernier chant des libertaires. Voici la suite des faucheurs, des maîtres manœuvres, le gerbier des plaines, le soleil des fenaisons. Prince, vous n'attendiez pas ces maraudeurs, et les voilà aux portes de vos cités, et sur les marches des palais. Et qui sait, la troupe est peut-être déjà dans vos cuisines. Vous serez seuls à table quand vos prétoriens viendront quérir les deniers de la trahison. Il y aura des hommes et des hommes à foison aux agapes des places publiques. Chacun dira son aventure, car de l'esclavage à la liberté, la route fut longue. Ils furent longtemps trompés par leurs propres élus, par vous, princes des fausses républiques. Vous avez détrôné les rois, tout en gardant le trône. Les fermes générales se nomment préfectures. De la place Guillotine aux nouvelles baronnies, un cortège de fripons essaime les cendres de la roture. La tour défaite, la tour jacobine, l'insolence des valets se drape dans le pourpre des messes royales. Vous dites liberté quand la vôtre seule se dort au soleil. Vous dites gouvernement quand votre régime seul bascule. Vous dites patrie pour sauver vos écus. Vous dites nation pour justifier la querelle d'un petit nombre et la bombe d'un hystérique. Et vous dites France pour déodorer la pestilence d'une poubelle lutétienne. Compagnons, nous avons rêvé sous le chaume
d'honorer un nouveau langage, le nôtre, et le plus ancien. Nous avons attendu dans les heures de nuit une aurore où la vallée serait au midi de sa verdure, où les anciens diraient « Nos enfants ont mérité de notre misère, car ils ont les yeux de la guerre et le regard effrayé. » Compagnons, nous étions si petit nombre que les discours avaient l'ardeur ridicule des palabres d'enfants. Nous étions si tendrement révoltés qu'il fallait percer l'indolence de nos dires pour y découvrir la sombre fureur. Compagnons, insoumis des heures noires, nous avons tout de même semé, et toute bonne graine honore le semeur. La moisson est proche. Il y aura des hommes et des hommes à foison aux agapes des places publiques. Il y aura des hommes debout pour une nouvelle république, la nôtre est la plus ancienne. Entendez bien, les racines de la puissance sont fragiles. Imaginez simplement le bruit de la terre en qui tout se nourrit, le grondement des forces souterraines, le bourdonnement des colères humaines. Ne dites plus « ceci est la civilisation, car nous sommes au pouvoir ». Ne dites plus « ceci est la paix, car nous sommes les garants du monde ». Ne dites plus « ceci est la science », car nous avons ces produits à la face du peuple. N'ajoutez plus, nous sommes la science et l'avenir, quand il vous faut toute une armée de pithécanthropes pour établir et maintenir les vôtres. Même vos dieux ont bonne conscience. Les vieilles pousses des officines vaticanes ont dressé plus d'idoles sous les dômes de Saint-Pierre que 10 siècles d'égarement. De la place romaine à la chapelle du village, l'étal des médailles et des miracles engraisse des religieux politiques.